Suatu hari, seorang gadis menemukan sebuah telur aneh di taman belakang rumahnya. Karena rasa ingin tahunya yang besar, dia memutuskan untuk membawa telur itu pulang, meskipun dia tidak tahu jenis telur apa itu. Tidak lama setelahnya, telur tersebut mulai menetas, dan dari dalamnya muncul seekor burung mungil yang membuat hatinya penuh dengan kebahagiaan. Gadis itu mulai memberinya makanan cair setiap hari untuk memastikan burung kecil itu mendapatkan gizi yang cukup. Seiring berjalannya waktu, burung tersebut mulai bisa berjalan dan menjadi lebih ceria dengan penampilan yang indah dan menggemaskan. Meskipun bulunya belum sepenuhnya sempurna, hal itu tidak mengurangi kebahagiaan dan kepolosannya. Burung kecil itu selalu berhasil membuat gadis